Jakarta, padat penduduknya, macam-macam suku bangsa ada. Dari yang miskin sampai yang kaya, pada numplak semua di Jakarta. Walau tinggalnya di pinggiran, ngarep duit banyak. Sedikit nengok ke belakang nih guys, bukan berarti nggak move on ya. Penting kok tahu soal sejarah, apalagi sejarah Indonesia. Ada yang masih ingat nama awal Jakarta? Kalau belum tahu, kita kasih infonya nih. Awalnya, Jakarta bernama Sunda Kelapa. Sekitar abad kelima, Jakarta masih dikuasai oleh Kerajaan Sunda Pajajaran. Sunda Kelapa sebagai kota pelabuhan, tumbuh dan berkembang dengan pesat tuh. Namanya berubah jadi Jayakarta sekitar abad ke-15, yang mengganti Fathahillah, panglima besar pengusir Portugis dari wilayah Sunda Kelapa. Untuk mengenang jasa beliau dalam sejarah Jakarta, dibangunlah Museum Fathahillah di kawasan Kota Tua. Pasti ribet, banyak kesulitan, apalagi kalau kagak punya duit. Saat Jayakarta dikuasai Belanda pada 30 Mei 1619, namanya diganti lagi, jadilah Batavia, sesuai dengan perintah pemimpin VOC tertinggi di Belanda tuh. Setelah itu, baru deh jadi Jakarta lagi, sampai sekarang. Ngomongin soal pembangunan Jakarta, nggak cuma namanya yang berubah, kondisi beberapa tempat juga mengalami banyak perubahan tuh. Ya iyalah, secara Jakarta kan ibu kota negara ya guys. Salah satunya Bandara Kemayoran. Ini pelabuhan udara internasional komersil pertama di Indonesia loh. Bandara ini sudah digunakan sejak tahun 1940. Berhenti beroperasi pada 31 Maret 1985. Saat itu, semua aktivitasnya dipindah ke Bandara Soekarno-Hatta di Cengkareng ya guys. Sekarang sih, kalau ngomongin Kemayoran, yang kebayang PRJ atau Pekan Raya Jakarta guys. Wajar aja sih ya, soalnya pesta raya tiap ulang tahun Jakarta diadakan di area bekas Bandara Kemayoran ini nih. Banyak yang berubah dari Bandara Kemayoran ya guys. 2 landasan pacu yang tersisa udah jadi jalan raya. Landasan pacu yang membujur dari utara ke selatan dinamai Jalan Benyamin Sueb. Salah satu tokoh Betawi dan budayawan serba bisa, warga asli Kemayoran tuh guys. Satu lagi nih guys, tempat yang banyak berubah. Daerah sekitar Tugu Pancoran. Sebenarnya nama aslinya Tugu Dirgantara tuh guys. Patung ini dibuat untuk meningkatkan semangat negara kita di dunia penerbangan. Patung ini menggambarkan manusia angkasa tuh, yang terlihat terbang ke arah utara. Kalau ditarik garis lurus, akan sampai ke Bandara Kemayoran tuh. Oh iya, kondisi Tugu Pancoran juga banyak berubah tuh. Dulu sih, sekitar Tugu masih tanah lapang. Hanya ada 4 ruas jalan yang terbentang. Sekarang udah banyak terdapat flyover ya guys. Maklum, kawasan di sini kan terkenal macetnya tuh. Guys, ngomongin soal perubahan di Jakarta, ada reklamasi. Ada yang tahu apa makna reklamasi sebenarnya? Boleh nanya nggak? Sebentar. Sini berempat sini. Tahu nggak sih apa itu reklamasi? Kan reklamasi pantai berarti dari dia dataran, dari dia air terus dia jadi daratan. Daratan. Oke. Jangan bisik-bisik. Coba kata dia gitu jawabannya. Gak tahu. Reklamasi. Sama apa? Sama kayak kakak. Coba diulangin. Ada daratan. Ada daratan. Daratan apa? Darat, buaya darat. Udah nggak tahu. Nggak tahu. Kamu? Nggak pernah dengar reklamasi? Barusan. Tahu nggak sih apa itu reklamasi? Reklamasi pengurukan itu air apa? Jadi pengurukan pantai itu loh. Apa? Ya Kak, kalau pantai dijadikan daratan. Oh, pantai dijadikan daratan, itu reklamasi. Oke. Sama Mas. Walau kini kau dan aku sudah sama-sama, ada yang memiliki. Ya, reklamasi itu adalah pengurukan sebenarnya, istilah sederhana menguruk daerah berair itu dengan tanah sehingga bisa dijadikan untuk tempat membangun sesuatu atau menanam pohon. Tuh guys, reklamasi berarti semua pengurukan daerah berair. Bisa di laut, daerah rawa, danau, dan sebagainya. Intinya sih, mengubah daerah berair untuk menjadi daratan. Nantinya daratan bisa dibangun bangunan atau ditanami pohon tuh. Di luar dampak negatif dan positifnya,
banyak negara yang melakukan reklamasi ya guys. Salah satu yang terkenal reklamasi di Dubai tuh. Tahu kan The Palm Jumeirah? Yaps, pulau-pulau buatan yang bentuknya mirip pohon palem itu hasil reklamasi guys. I'm a real deal, baby girl, believe me.